Proclamation sur Moab. Depuis la nuit où Ar fut dévasté, Moab est réduite au silence. Depuis la nuit où Kir fut dévasté, Moab est réduite au silence. On monte au sanctuaire, à Dibon, au lieu sacré pour y pleurer. Sur Nebo et sur Madaba, Moab hurle de douleur. Ils ont tous la tête rasée. Ils ont tous la barbe coupée. Dans les rues, ils se revêtent de toiles à sac. Sur les toits et sur les places, tout le monde hurle et fond en larmes. Heshbon et Elalé poussent des cris. Leurs voix s'entendent jusqu'à Yahak. C'est pourquoi les guerriers de Moab poussent des clameurs. L'âme de Moab frémit. Mon cœur crie sur Moab. Ces fugitifs sont déjà à Soar, vers Eglat, chez Elishia, sur la montée de Louit. On monte en pleurant, sur le chemin de Horonaïm. Ce sont des cris déchirants. Les eaux de Nimrim sont un endroit désert. L'herbe a séché, la végétation a disparu, plus aucune verdure. Voilà pourquoi ces réserves et ces provisions sont transportées au-delà du torrent des Saules. Car les cris font le tour du territoire de Moab. Hurlements jusqu'à Eglaïm, hurlements jusqu'à Beer-Hélim. Les eaux de Dimon sont rouges de sang, car j'imposerai plus encore à Dimon. Le lion pour les rescapés de Moab, pour ceux qui resteront dans la campagne. Envoyez au maître du pays un agneau, depuis la roche au désert, vers la montagne de la fille de Sion. Des oiseaux qui s'enfuient, une nichée dispersée. Telles seront les filles de Moab, au gué de l'Arnon. Moab dit à Juda, « Fais des plans, prends une décision. En plein midi, fais-nous une ombre comme la nuit. Cache les expulsés, ne trahis pas les fugitifs. Que les expulsés de Moab trouvent chez toi un asile. Sois un abri pour eux face aux dévastateurs. Quand l'oppression aura disparu, quand la dévastation aura pris fin, quand sera parti du pays celui qui le foulait, un trône s'établira sur la fidélité. Et pour la maison de David, siégera sur ce trône avec loyauté le juge qui cherche le droit et fait prompte justice. Nous avons appris l'orgueil de Moab, son immense orgueil, son orgueil arrogant, démesuré, ses bavardages qui ne sont rien. C'est pourquoi Moab hurle sur Moab. Il n'est que hurlement. Pour les gâteaux de raisin de Kir-Hareset, vous gémissez, tout abattu. Car ils dépérissent les vignobles de Heshbon, la vigne de Sibma, dont les maîtres des nations saccageaient les grappes rouges. Ces sarments allaient jusqu'à Yasser. Ils se perdaient dans le désert. Ces rejetons s'étendaient au-delà de la mer. C'est pourquoi avec Yazer je pleure la vigne de Sibma. Je t'arrose de mes larmes, Heshbon, et toi, Elalé, car sur tes récoltes et tes moissons, une clameur s'est abattue. Joie et liesse disparaissent des vergers. Dans les vignes, plus de chants de jubilation. Au pressoir, le fouleur ne foule plus le raisin. J'ai fait cesser les clameurs. C'est pourquoi, comme une cithare, mes entrailles gémissent sur Moab, et mon cœur sur Kir-Héres. On verra Moab s'épuiser sur le lieu sacré, entrer au sanctuaire pour prier et ne rien obtenir. Telle est la parole que le Seigneur prononça sur Moab autrefois. Et maintenant le Seigneur déclare, d'ici 3 ans, jour pour jour, la gloire de Moab ne comptera plus. Malgré toute sa multitude, il en restera très peu, un reste insignifiant.